Vello, oled võistluste peakorraldaja, just said kaasa elada oma poja ülekaalukale võidule. Mis emotsioonidega sa seda vaatasid? Alati on tore, kui oma poeg võidab, ja aga kõige tähtsam on, et Eesti koondis põhimõtteliselt saavutas viigi Soomega, mis on ka väga hea tulemus. Nüüdseks ongi kaks maavõistlust peetud, Tallinna Openile väike avalöök antud, homme läheb päris asi lahti. Kas oled valmis selleks? Peab olema, muidugi olen valmis, aga seal ei ole mitte midagi, mida mina saan enam teha. Et, kõik, mis on aasta töö vili ja nüüd vaatame, kuidas kõik sujub. Räägi, millist võistluste taset siia oodata on? Seda me teame, et 2000 ja peale last, noort, aga võistluste tase? Oi, võistluste tase kasvab iga aastaga. Et põhimõtteliselt, nagu keegi ütles, et see on kõrgema tasemaga võistlus kui Euroopa meistrivõistlused mõnedes vanuseklassides ja mõnedes kaaludes. Ennustamine on väga tänamatu töö, aga kui ma palun sulle ennustada, see riik, kes võtab siit kõige rohkem võite, siis see oleks? Tead, ma ütleksin tõenäoliselt Venemaa, aga USA on tulnud põhimõtteliselt oma tuleviku tähtedega, talentidega. Ja nendega on kaasas USA, Kreeka-Rooma maadluskoondise, terve maadluskoondise peatreener koos oma terve meeskonnaga. Ja ma vaatasin neid poisse täna. Ega nad on kõik sitked ja nõtked ja näljased. Et mitte ükski ei tule siia kaotama. Et ma arvan, et see hakkab väga huvitav olema ja ma arvan, et USA võib meid kõiki üllatada. Millised ootused sead Eestile? Möödunud aasta meil oli 2 või 3 esikohta. Et kui me suudaksime seda ületada, ma mõtlen praegu õpilase kadetil juuniorite vanuse klassis, kui me suudaksime seda ületada, ma arvan, see on super tulemus.